Ma d'Piraten ze wielen ass déi richteg Decisioun, well mir fir e fairt a modernt Lëtzebuerg fir jidderee stinn, wou mer keen op der Streck loossen, wou mer d'Generatiounen net géinteneen ausspillen, mee wou mer probéieren e bessert Zesummeliewen ze schafen, wou mer e bezuelbare Wunnengs Wunnraum schafen, wou mer e besseren ëffentlechen Transport wëllen op d'Schinn, op d'Strooss setzen, wou mer et u sech wëllen jiddwerengem erméiglechen, esou ze liewe wéi e wëllt, ouni datt de Staat him an d'Kummer erakuckt, ouni datt de Staat him Virschrëfte mécht, wéi e seng Kanner ze erzéien huet, wéi en ze denken huet oder wat e mat sengem Kierper ze maachen huet. D'Pirate stinn also fir en oppent Lëtzebuerg, wou jiddereen, a wierklech jiddereen, seng Plaz ka fannen an do ka glécklech ginn, soulaang en sech un e puer Grondreegelen hält. Vue datt ech nach e puer Sekonnen hunn, soen ech natierlech, am beschten ass et, d'Lëscht ze schwäerzen, well nëmmen wa mer Piraten an d'Chamber kréien, wäerten eis Ideeën och méi Gehéier fannen ewéi bis elo, an dat ass immens wichteg fir eis.